قال المصنف رحمه الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ya Allah. ومن, tuh. قال المصنف رحمه الله، ومن لم يجد ماء ولا ترابا. Barang siapa yang tidak menemukan air, ولا ترابا, dan tidak pula menemukan tanah, debu. Seperti apa tamsilnya? كالمحبوس, seperti orang yang ditahan, nah, di penjara. في موضع, di penjaranya di mana? Di satu tempat, ليس فيه واحد منهما. Tidak ada satu dari dua macam air atau debu tadi. Intinya, istilah lain ini فاقد الطهورين. Orang yang ketiadaan dua alat bersuci, tanah dan air, kadada. Nya dua tu haja lah. Amunnya kadada air, opsi kedua, pilihan kedua yaitu debu. Nah, ini kadada air, kadada debu, kadada. Kaya apa itu inya sembahyang? لزمه في الجديد أن يصلي الفرض ويعيد. Wajiblah bagi orang yang فاقد طهورين, yang ketiadaan dua alat bersuci tadi, maka orang itu di dalam kaul jadid bahwa ia sembahyang fardu, tujuannya لحرمة الوقت, karena untuk menghormati waktu. ويعيد, dan inya mengulang kapan? إذا وجد أحدهما, apabila menemukan salah satu air dan debu tadi. Besuci menggunakan air atau bertayamum lawan debu amunnya kada tatamu. Nah, lalu ia mengulang, mengqadha. Nah, mengqadha. Aja ya diulang-ulang jua, baik kada usah gin jarnya. Nah, lain halnya lah. Nah. Kenapa apabila orang itu mati sebelum mengqadha, tapi ya sudah sembahyang, makanya mati bukan dalam keadaan maksiat lah. Karena gugurnya kewajiban sembahyang itu hanya dengan kematian, itu Imam Syafi'i lah. Dengan kematian. Jadi kadada uzur nang dapat merukhsah meninggalkan kewajiban sembahyang fardu itu satu-satunya melainkan itu adalah kematian. Walaupun kadada banyu wajib sembahyang, kadada air wajib sembahyang. Nah, walaupun لحرمة الوقت lah, untuk menghormati waktu. Nah, itu di dalam qaul jadid. Qaul Imam Syafi'i yang sudah di-upgrade. وفي القديم, dan versi lama, versi lawasnya, qaul Imam Syafi'i أقوال, itu ada beberapa pendapat Imam Syafi'i lah. Nah, nangapa? أحدهما, yang pertama daripada itu aqwal, يندب له في الفعل, kada wajib tapi hanya sunat baginya itu الفعل, untuk mengerjakan. Sunat aja sembahyang لحرمة الوقت. والثاني, pendapat nang kedua, qaul nang kedua, يحرم ويعيد عليهما. Nah. Jadi qaul yang kita ingat dulu, qaul kadimnya Imam, qaul jadidnya Imam Syafi'i lah. Itu wajib inya mengerjakan sembahyang walaupun dalam tanpa keadaan bersuci. Nah, pendapat kedua, Itu kaul kadim, kaul jadid. Nah, kaul kadim lah, pendapat ada beberapa akwal, beberapa pendapat. Pendapat yang pertama, kaul kadim itu sunnah haja manggawi nang hormatul waktu itu deh. Sunat manggawi. Kada wajib. Nah, sunat. Nah, pendapat nang kedua, apa itu? Yuhramu, haramnya itu sembahyang. Wa yu'idu, dan wajib inya mengulang, alaihima, atas keduanya itu. Jadi, kenapa haramnya itu? Lantaran sembahyang kada menggunakan suci, batal wudu. Dasar bujur kan batal wudu itu haram kalo sembahyang. Ikam ni batal wudu, ikam tarusakan sembahyang. Kada dalam kada basuci itu haram. Nah, tapi di sini kaulnya kaul masalahnya darurat lah, kada ada banyu, kada ada air. Tapi tetap sidin menghukumkan haram. Apalagi? Wasalis, pendapat nang ketiga, yajibu, wajib sembahyang, wala yu'idu, dan kada wajib mengulang, Mat ai. Sudah, sudah ai. Darurat deh. Nah, hakahu fi aslir raudhah, menghikayatkan kaul nang ketiga, pendapat ketiga ini oleh Imam Nawawi dalam kitab matan daripada Raudhah. Nah, itu. Bes. Wakhtarahu, dan memilih Imam Nawawi, hu, akan itu kaul nang ketiga ini, fi Syarhil Muhadzab, dalam kitab Syarah Muhadzab, fi umumi, dalam keumuman qauluhu, kullu salatin wajaba fi'luha fil waqti ma'a khilalin lam yajib qada'uha. Nah, sidin memakai konsep inilah. Konsep berpikir cara Imam Nawawi nih, memadahakan pendapat nang ketiga lah, ya kan? Di dalam Syarah Muhadzab dan keumuman tu wajib inya sembahyang li hurmatil waqti dan kada wajib lagi mengulangnya, kaya itu lah. Nah, ini ikhtiarnya Imam Nawawi di dalam kitab Asal Raudhah. Nah, kuat kada, Mat? Kuat. Nya setiap mukhtar, mukhtar, mukhtar tu lemah bae. Kecuali ikhtiarnya Imam Nawawi dalam kitab Raudhah. Itu lah, kuat ini. Nah, ini jar sidin termasuk dalam keumuman tekstual dalam Syarah Muhadzab nih. Kullu salatin, setiap sembahyang, wajaba fi'luha fil waqti, yang wajib mengerjakan sembahyang itu dalam waktunya lah, dalam waktunya, ma'a khilalin, serta mengerjakan sembahyang itu ma'a khilalin, ada di situ penghalang, kecederaan nang mencederakan. Ngapa? Besuci. Mengapa penghalangnya? Kadada air, kadada wudu. Nah, kaya apa? Lam yajib qada'uha. Kada wajib mengqada di sini. Di situ. Memang kan? Nah, di sini syariat memang sudah menyuruhkan sembahyang itu wajib dengan menggunakan bersuci. Masalah ini ditahan, ya kan? Di dalam satu tawanan, tempat tahanan nang kadada air, kadada debu. Lalu inya kaya apa handak sembahyang dengan keadaan bersuci? Kan kada kawa, khilalin di situ. Kullu salatin fil waqti, inya sampai waktu sembahyang, tapi kadada inya itu air lawan debu, khilalin. Nah, lain ada Mat ai kena banyu lawan debu, kada baudu, kada batayamum, wajib mengqada. Nah, di ini masalahnya kadada. Ma'a khilalin lam yajib qada'uha, kada wajib. Nah, wa fi qaulin, ada lagi pendapat di mana Imam Syafi'i jua nang qala bihil Muzani, nang mengatakan dengan itu qaul tu oleh Imam Al-Muzini, Muzani, Muzani, Muzini. Wa huwa al-Mukhtar. Nah, ini qaul ini Mukhtar, tapi Mukhtar ini lemah di sini lah. Di mana li'annahu adda wazifatal waqti, karena seseorang nang sembahyang tadi sudah menunaikan kewajiban-kewajiban rutinitas daripada waktu itu sembahyang. Nah, wa innamal yajibul qada bi amrin jadid, hanya saja wajib seseorang itu mengqada dengan perintah nang baru lah. Walam yasbut bi syai, dan di situ kadada melakukan, mendatang tetap pada itu. Pada tadi, walam yasbut fi, dan kadada di situ mendatang Fihi pada itu amrun jadid syai'un sedikit jua pun sesuatu. Kadada perintah. Nah, lah bujur jua lah. Kadada disuruh mengqadha. Kan disuruh sembahyang itu apabila masuk waktu sembahyang, inya lakuakan sudah sembahyang. Cuman kadada banyu lawan dabu, inya kada kawa bersuci, dilakukannya sembahyang. Nah, kada wajib qadha. Nang wajib qadha itu apabila ada perintah atau suruhan nang baru. Kalau pang ada teks bahasa, dalil nang memadahakan dan mengulang mengqadha, kadada di situ. Nah, sama di sini lawan Imam Nawawi jua. Wa dzakara fi wa fil fatawa. Dan menyebutkan lagi oleh imam beliau, imam beliau ya. Imam siapa? Nawawi lah, Imam Nawawi. Fihi pada itu Syarah Muhadzab tadi. Wa fil fatawa dan kitab Al-Fatawa alal Jadid. Menurut kaul nang jadi tadi, nang wajib mamadahakan sembahyangnya wajib mengulang nang lihurmatil waqti tadi. Itu annahu innama yu'idu bitayammum fi maudhi'in yasqutu bihi al fardu. Di situ. Fa in kana fi ma la yasqutu bihi lam yajib al-i'adah idz la faidata fiha. Nang menurut Imam Syafi'i, nang di dalam pendapat kaul jadid, orang nang faqidut taharain wajib inya sembahyang dan lihurmatil waqti dan wajib pulang mengulang. Di situ Imam Nawawi mengomentari, menyebutkan dalam Muhadzab dan fatawa beliau itu, nang kaul jadid tadi, innama yu'idu bitayammum fi maudhi'in yasqutu bihil farda. Hanya saja nang wajib mengulang itu dengan tayamum di satu tempat kita sembahyang nang gugur dengan itu tayamum oleh kefarduan, yasqutu bil fardu, nang gugur dengan itu tayamum oleh kefarduan. Fa in kana fi ma la yasqut bihi lam yajib al-i'adah. Amunnya adalah seseorang itu pada satu tempat nang kada ada gugur bihi pada itu tempat, kada wajiblah mengulang orang. Kenapa? Karena kada ada faidahnya pada itu i'adah. Gasan apa mengulangi amun kada ada menggugurakan kewajiban jua. Nih, jar sidin, nang wajib mengulang itu lah, mengulang sembahyang itu, ma yu'idu bitayammum, mengulang dengan tayamum pada satu tempat nang yasqutu bihi al farda. Jadi kita Kaya apa contohnya ini, yuk? Kaya apa contohnya nih? Nih, lah. Nang wajib mengulang itu, jar sidin, apabila orang itu sembahyang menggunakan tayamum sembahyangnya. Nah, maulangi nang qadhaannya itu kan menggunakan tayamum. Nah, lalu nang dengan sembahyang tadi itu, nang dengan qadhaannya itu batayamum di satu tempat, anggap tempatnya tuh nang kadada air lah, digunakan. Yasqutu bihil fardu, gugur kada pada tempat kadada air oleh fardu. Nih, mengulang inya. Nah, ulangan nang mengqadha atau mengulang sembahyang tadi, nang wajib itu jar Imam Nawawi, mengulangi dengan sembahyang menggunakan tayamum yang di satu tempat fardunya gugur daripada itu tayamum, dengan itu tayamum. Nah, lalu itu, tapi kalau inya mengulang, tapi nang ulangannya itu kada kawa menggugurakan fardu sebelumnya, kadada faidah mengulang. Nah, ini kaya ini. Ahmad ngini bahasa kita maulah, anggap maulah meja. Lalu disuruh mengulang. Nah, oleh si Ahmad jua maulang. Diulangi Ahmad baulah meja. Nang apabila maulangi ngini, Mat ai, kawa menghasilkan meja nang manutupi nang ini. Nah, baru disuruh maulang. Apabila ikam mengulang maulah meja, tapi meja ini kada jadi meja jua, kada ada faedahnya, kada disuruh maulah meja. Nah, kaya itu. Nah, kaya itulah. Ya Allah. Habis. Apa lagi? Wahtaraza bil fardhi anin nafli. Nah, di sini musannif ada kata-kata tadi, wa man lam yajid ma'an wala turaban lazim yusalliyal fardha, bahwa sembahyang fardu wajib pula sembahyang untuk menghormati waktu. Nah, ngapa nang dikeluarkan musannif anin nafli, falaisa lahu fi'luhu qat'an, kada usah dikerjakan kalau sembahyang sunat, kadada air, kadada wudu, kadada air untuk berwudu, kadada debu untuk bertayamum. Nah, sampai waktu duha, nah itu kada disuruh mengerjakan. Bah, pas banar nang bisa menggawi sunat ngini. Lah, kadada air, kadada debu aja, kada usah gin ya. Nah, biar ada air, ada debu yang ada sembahyang jua. Bes, cuman sunnah-sunnah amaliyah. Sunnah inilah sekali barang menggawi lah. Nah, sekali. Takun ahlan litilka sunnah. Ikam termasuk ahli mengerjakan sunnah tuh walaupun sekali seumur hidup. Nah. Karena amaliyah sunnah itu kada wajib dikekalkan, didawamkan tuh kada wajib ya. Kada wajib didawamkan. Jadi kada berdosa juga. Apa kaidahnya? Amaliyah sunnah iri lagi. Kada disuruh untuk mendawamkan, kada wajib. Kada wajib kita. Suruhan itu kada wajib. Namun suruhan sunat haja mendawamkan itu. Tapi munnya kawa gawi, mun kada kada, kaya itulah. Tapi sunat jua pulang mengqadha, kada wajib jua pulang mengqadha. Kalau amaliyah kita rutin sudah, tertinggal nang sunnahnya itu rutin, tertinggal itu sunat mengqadha, kada wajib jua pulang. Nah, kecuali nang sunnah tu ikam nazarkan, nah baru wajib menggawi. Nah. Mun urang mangaji ini jangan niatnya sunatan, sunatan, uma subuh hari. Belin lain lah urang kampung, mailah. Belin lain. Nah, urang kampung sunatan ya seorang nazar lillahi alayya an a'takifa fi hadzal masjid faradan lillahi ta'ala. Nazar. Apa itu nazar? Nazar itu yaitu mentakarubkan diri kita kepada Allah dengan amaliyah sunnah nang kita lazimkan atas diri kita, kita wajibkan atas diri kita sebagai nazar. Wajib tak? Di masjid sini kan ada lagi nang nawaitu an a'takifa fi masjid sunnatan lillahi ta'ala lagi lah. Hah? Ada kah? Di luar. Oh, dia lagi ke situ. Singgung aku nah. Ya aku baru balik ceramah situ, bulan puasa. Jauh kita andak niat wajib. Kacau urang lah. Tapi ini ditulis urang wajibnya lah. Barang aja yang duha kah kaya itu nah. Mengucap salam sunnah kada? Nah, wajib. Di hati gin kada usah nah. Aku nazarakan mengucap assalamualaikum, kada usah kaya itu. Di hati gin, aku nazarkan di hati nih. Aku nazarkan salam nih wajib atas diriku. Assalamualaikum. Nah, dapat pahala wajib, kada kalah pahalanya batai lawan nang menjawab. Tapi itu bujur sunnah, tapi pahalanya itu mutai masuk dikecualikan nang ganal wajib ketimbang sunnah. Nah itu. Ya alasannya maqasid maqasil, maqasid maqasil apa? Masail maqasid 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 gampang tuh itu itulah. Artinya gegara amaliyah sunnah kita mengucap salam, urang dapat pahala wajib, ya kan? Man adda ila khairin kafa'ilihi, man ajra sunnatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Nah, itu. Wasail maqasid tadi, Bang. Apalagi banyak lah. Nang sunnah itu nang lebih afdol, lebih afdol ketimbang nang wajib. Seperti apa? Sunnah lebih afdol daripada wajib. Kaya apa lagi ya? Habis. Wa yaqdil muqim al mutayammimu li faqdil ma'i lal musafiru illal asiyu bisafarihi kal abiq fayaqdi fil asahhi. Dan kemudian mengqadha oleh orang yang bertayamum tapi inya mukim. Pak itu di Martapura. Mukim apa? Nah, Sungai Lambu sudah. Sungai Lambu, Sungai Cangkir, Sungai macam-macam. Jar Sapir tu aku jua pakai kaul nang madahakan boleh sampai rujuk ila watanihi, walaupun awas tawilan. Tapi jangan masuk kelambu. Itu urang nang dasar beurusan, nang beniat bulik secepatnya, tapi lantaran kada tuntung. Nah, sudah bisa kelambu itu mukim sudah lah. Nah, nang inya mengqadha orang mukim, nang inya bertayamum lantaran ketiadaan air, linuduri faqdihi. Karena orang mukim tu jarang-jarang ketiadaan air fil iqamah alal mukim, ya kalo? Jarang-jarang. Ikam di kampung, di negara di manakah? Maulah ikam bemukim, begana di kampung nang kadada air? Bah, siapa mau? Kaya apa memasak, kaya apa makan, kaya apa mandi? Nah, jarang-jarang. Nah, oleh nadir, an-nadir la hukmalah kan. Jadi apabila orang mukim di situ, anggap Pak Ib bemukim di Martapura, sembahyang ikam betayamum bae karena ketiadaan air. Kaina amun sudah ada air, qadha tayamum ikam, sembahyang ikam juhur nang kada betayamum di Martapura semalam. Kenapa? Emang kada sah kah sembahyangnya? Sah ai. Kan cuman nudrah. An-nadir la hukmalah. Nadir tu kada kawa dijadikan hukum. Nah, jadi dihukumkan secara hukum, nah, secara hukum inya itu tahutang sembahyang. Tapi kalau musafir, lal musafir, orang musafir kan kalau sembahyang inya bertayamum, kada wajib qadha. Kenapa? Li faqdihi, karena ketiadaan air. Li umumi faqdihi fis safar, karena wajar orang musafir itu ketiadaan air, wajar. Wajar di jalanan siapa kan mulai negara, mulai sini handak merantau ke benua orang, melewati rantauan, rantauan tu kan kadada rumahnya. Nah, kadada air, kenapa? Kadada rumah lantaran kadada air. Sampai waktu di situ ikam handak sembahyang, tayamum, sah, kada perlu mengulang. Tapi kalau ikam bagana di kampung, apalagi mustautin. Mustautin orang kampung pribumi. Nah, ini wajib inilah. Inya mengqadha itu sembahyang-sembahyangnya nang bahari bertayamum, tapi tayamumnya lantaran ketiadaan air, faqdul ma tuh. Tapi kalau tayamumnya lantaran sakit, kada kawa menggunakan air, nah itu wajar lah, wajar aja gitu, kada perlu diulang sembahyangnya, kada perlu diqadha. Nah, illal asiyu, kecuali orang musafirnya maksiat bisafarihi, lantaran musafirnya betayamum ya, Pak, iya. Tulak ke Banjar, ke Kuala Kurun. Di gunung tu kadada banyu situ. Nah, betayamum ka Kurun inya handak nukar amas barang behutang. Sapir tu. Maksiat lah. Nah, apalagi merampok. Nah, maksiat. Nah, lalu inya itu sembahyang betayamum. Kan tayamum tu rukhsah kada? Rukhsah. Nah, ketikanya sampai di tempat tujuannya atau mukimnya ada air, wajib inya mengulang. Padahal ini musafir, iya, tapi musafirnya maksiat. Ya kalo? Sementara tayamum itu rukhsah. Lalu ar-rukhsah la tunatu bil ma'asi. Jadi maksiat-maksiat itu, rukhsah itu kada ditoleransi lah, kada dimasukakan kalaunya kita tu maksiat. Nah, kada diisi bahasa kita, kada diisi mun maksiat tu kada kawa dipakai rukhsah tadi. Makanya ar-rukhsah la tata'adda an mawadi'iha. Rukhsah tu jangan ditawar lagi. Nah, jangan ditawar lagi. Bagus sudah diringanakan nih. Ini munnya kadada air betayamum ikam. Tayamum. Eh, sakalinya dibawanya maksiat dah pulang kan. Semena-mena dimanja. Nah. Betek. Nah. Fil asahi, pada pendapat nang paling sahih. Wasani khilaful asah, la yaqdi, kada wajib orang nang musafir karena maksiat tadi mengulangkan apa? Liwujubi tayammumihi, karena wajib jua orang tu betayamum, kan faqdul ma, ketiadaan air aja tayamum. Nah, kagairil asi, selain orang nang maksiat jua. Nah, tapi wa urida, diinstruksi, dibahas, bi anna adama qada rukhsah. Nang kada wajib mangqada itu kan rukhsah. Fala tunatu safarul maksiyah. Kan kada kawa diisi, ya, kada ditoleransi lantaran safarnya itu maksiat. Ya. Diprotes lah. Tidak bisa dicapai lah. Datu Natu tu kada kawa digapai dengan seorang saja. Jadi satu kada kawa diambil. Jadi urang nang kawa menjangkau, maasi, meraung, meraup apa? Kan siapa nang kada hakun rukhsah ngini ya kalo? Keringanan tu siapa nang handak berataan lah, handak berataan. Nah, ringan-ringan tu. Nah, lalu berataan urang maasi merebutkan itu. Tetapi ketika inya ini maksiat, nah, orang ini maksiat kada kawa inya tidak digapai rukhsah tadi dengan sebab maksiat. Inya kada diisi keluar gitu, orang maksiat keluar, keluar. Nah, diisi, disensor kan biasa gitu tuh nah. Ada maksiat tinggal, maksiat tinggal kan. Jadi kada kawa rukhsah itu ditoleran, di apa? Menerima, nah, menoleransi orang-orang nang sebab maksiat tadi. Habis, habis. Apa lagi, baik? Wa fi wajhin, dan satu pendapat ashab Imam, maaf, qaul lah Imam Syafi'i, la yasihhu tayammumuhu, kada sah ja tayamumnya. Kan? Kan tayamum itu pun rukhsah lah. Jangankan sembahyangnya, qadanya, kan? Tayamumnya aja rukhsah, kada sah tayamumnya. Nah, kaya apa inya tu solusinya? Fal yatub, maka hendaklah ia bertaubat. Kenapa? Liyasihha, supaya sah tayamumnya. Lah, tubat dulu. Nah, jadi nak merampok apa ya? Atau merampok sudah kulihan, tubatnya. Lalu inya menjamak mengkasar sembahyang. Inya mengkasar. Nah, itu bulik hartanya, bungol itu betul. Bulikakan, mun taubat tu bulikakan kan istihlal dulu urang, bulikakan hartanya. Nah, aku taubat anu aja. Kenapa aja ikam jadi membuli taubat membulikakan? Aku aja menjamak mengkasar. Nah, bagus jua malingnya insaf nih lah. Aduh, hai. Habis. Wa ma dzukira minal qadha fil iqamah wa adamihi fis safar itu jara al ghalib, tergantung kebiasaan lah. Falau aqama fi mafazatin wa talat iqamatu wa salatu bitayammum fala qada'a. Seandainya seseorang itu bermukim, begana lah, fi mafazatin, apa nih? Di suatu tempat, di suatu tempat nang kadada air, mafazah ini gunung, padang pasir, kadada air lah. Nah, dan inya panjang masa begana itu mukim, kadada air. Maka ini musafir nih, talat iqamatu wa salatuhu, apa musafir ya? Apa tadi? Mukim di situ. Talat iqamatu, panjang mukimnya di situ. Wa salatuhu bitayamum, lalu inya sembahyang pakai tayamum. Batayamum ai. Fala qada'a, kada wajib orang itu mengqada. Nah, ini menurut pendapat nang di sinilah. Nah, tergantung ghalib jua pang kaya itulah, tergantung ghalibnya, kebiasaannya. Nah, apabila kebiasaannya inya mukim, bagana bamukim umpama di danau, ghalibnya ada air kada, Bang? Tang ada kadada air, namanya tayamum. Berarti inya kaina wajib mengulang. Nah, apabila ghalibnya di gunung padang pasir, ghalibnya dasar kadada air, batayamum inya, kada perlu mengulang. Nah, bijaksana ini pendapat ini, tergantung ghalib tempatnya itu nah. Nah, tergantung ghalibnya itu ada tadi atas tadi kan. Lifaqdil mai linudurihi jar itu. Nah, jadi diambil paham daripada situ lah. Apabila ghalib kebiasaan tempat itu kadada air, kemudian bertayamum kita sah sembahyangnya dan kada perlu mengulang. Apabila ghalibnya di situ ada air terus, kenapa sesekali pas kadada air, bertayamum inya si mukim tadi, maka wajib inya mengulang sembahyang itu. Kenapa? Alasannya nudrah, jarang. Nadir la hukmalah. Bes. Walau dakhalal musafir fi tariqihi qaryatan wa adimal ma'u wa shalla bit tayammum wajabal qada'u fil asahi. Seandainya seorang musafir masuk di satu jalannya, fi tariqi, di perjalanannya, qaryatan, akan satu kampung, dan di situ tertiada kampung tu air, bapang bertayamum inya, wa shalla bit tayammum, wajabal qada, wajib seseorang itu mengqada fil asah. Nah, kaya tadi jua sudah, kaya tadi jua. Karena biasanya kampung tuh ada air, tapi itu adima, ketiadaan air. Ada alasan berikutnya lah. Habis. Banyak lagi lah. Situ gin nah. Wa man tayammama li bardin qada fil azhar. Astagfirullah. Ini babul haid. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا.